Tsopano ndi nthawi ya nkhani zathu mu rap. Muli ndine mulutsi wanu. Amalawi ambiri ali onyinyirika ndi khalidwe la mmodzi mwa oyimba amene amadziwika bwino ndi dzina la Kalawe. Mwezi wa Februwale, Kalawe anachita posti video ya nkhalamba kena kamene kankamenyedwa chifukwa cha ndalama yokwana 50 kwacha. Kalawe anapempha anthu kuti akufuna kwabwino amuthandize, koma sipanatenge nthawi yayitali anthu ambiri anasonkha ndalama, ndipo ndalamayi inali yopitirira pafupifupi 5 miliyoni kwacha. Izi sikuti tikungokamba, mukhoza kuona posti Kalawe yekha anachita posti akuyankhula zimenezi kuti ndalama ndithu anthu akufuna kwabwino apereka, moti chimene chikungofunika ndi chakuti anthu alumikizane adziwike amene anali mu video imeneyi, ndicho linga chakuti akapasidwe ndalama. Pa mwezi wa Marichi apa ndikuti patangodusa timasiku tochepa chabe, Kalawe analankhula kuti munthu uja wapedzeka ndipo amene ankaoneka akunyoza nkhalamba uja wamangidwa. Anthu ambiri anasangalala kuti imeneyo ndi improvement. Koma mu siku la pa 6 Septemba mchaka cha 2024, mzimayi wina wa ku Malawi koma amakhala ku America amene amayendesa organization yake imene amati Pido International analemba kuti walandira uthenga kuti nkhalamba ija imene inatoledwa ndalama yokwana 5 miliyoni kwacha ija sinapasidwe ngakhale theka. Amaba mwanchibisira nkumadzimva uninja. Anthu ambiri ndi onyinyirika. Kwenikweni chimene chikuchitika ndi chani? Kumbukirani kuti posachedwa apa Kalawe yemweyi alinso mu mpungwepungwe wakuti analankhula kwa anthu kuti wapereka ndalama ya belo kwa iPhone dad zimene sizinachitike. Anthu ambiri mu nthawi imene Kalawe wachita zinthu zachifundo kapena wayankhula kuti akuchita zinthu zachifundo, anthu ambiri amakhala akuyamikira, anthu ambiri amakhala akusangalala, koma kumapeto kwake zimazadziwika kuti Kalawe sanapange zimenezo. Mukuganizapo motani? Endi mutakhala kuti mwapasidwa mwayi oweruza kuti muweruze khalidwe la mkulu ameneyo Francis Kalawe, mungalankhulepo motani? Chimene ndingakupempheni ndi chakuti muchite subscribe. Maganizo anu ndi otani?